Ramsogo jotono ani katat video o hingke ani khumrokno borok kalangjak hingke yango kenai di iko ready wngjak chwng borok thananai hingke yang ani khumrokno o tora o sima karsio satungnai o jaga o hingke yang ke banta kaidorop thangui tongkha hingke tamoni hingke yango khum matonmani hingke satung nangkha hingke twi thangbainai tei twi rwnai rok bo tongjaak ang nogo kwrwi hingke kebo twi rwnai rok kwrwi o hingke ani rok bo jora rok mankha hingke simi siru o hingke iko ang tabuk ke twi rwi tongo oro ke twi thangbainai hinui se hingke ang nogo thangkha hingke bofru phaijakno ang kuno sai maya dati phano phaijak mano hingke kisa reri phano phaijak mano hingke iko chini manui rok jotono gari nasingui tongo gari sokpaioko manui rok toro karijak nuka o hingke yango hingke eko naidi suryamukhi rok aswk tolbaikha hingke baksa khum top rok ni hingke yang twi gana o khaiui oro o rwkaoui se ayang nukani no mat tububaikha ah jaga hingke yang golap rok naidi iko hingke yango oborok khe ha o kaijak aswk panaya chinta kwrwi ang aborok tongno chongrak hingke o je top bo tongnai rok no simi se ang wanao twi thangnani kirio tamoni hingke kwbangma ani khum nosto ongoi twi thangbaikha ang nogo thangui tongui hingke tabuk hingke ang aswk top rogo khum kaijak riya twi thango hinui hingke ha o no kai o hingke ha o kaina bo jaga si kwrwi ka tamoni hingke khum mamang bangso kha hingke tabuk khe chwng okhalaika gari phaiui iko nahadi chwrai hingke achukjak naidi bo ani saka se achukna naiya bo se achukgui romna phu gari hingke tabuk khe bazar o sokphaiui chwng ama no kari ke bwkha bo khe bazar o chwngno nasing tongo hingke chwng tabuk iko bazar o ama ke jotono hati rok khaibai tabuk phailaikhai chwng yang chini para digi o no hingke nahadi yang khe rama swnamui tongo chini yang side o khe rama kotorma khaina naio hingke yang aswk ke hamjak suka bini nana nukgui hingke chwng tabuk ke borok sokpaikha iko nahadi o jaga sisi ni tabuk bui chomponogo ro bo jaga o beraijaknai jaga o jaga o sokpaikha iko chini yang thangmani rama gana o no iko twi iko oro rogo rung rok kalai o hingke ang khe se chwng khe to machima Phaikhao nog gana ni bagui dasi do nog gana ni bagui machima Phaikhao phaina hinui mangfa phaijakya chwng hingke phungrogo morning walk rok khaikha hingke no phai mano hingke tabuk khe chwng nogo sokpailaika aboni nogo sokpaima se nogo hapna naiyaslai beraina phu iko bini bai no nugui dara ni bwsajakno hingke chini gari kai iko thangui paikha tabuk no nahadi hingke yango kheto o phaina phu kheto o naidi bwswk chwrai rok kwbangma hingke aswk ke hamjak suka bo nogo se hapliya haino koyang o chwrai dol tongma jaga phaina hino aswk ke tongthokjak bo tamoni hingke bo saichung mangma tongsuka nogo chwng kwni mangno borok bo kwrwi hingke ba ayang o to kebo chwrai rok kebo gana gini phano kok rok salaiya tonglaiya chwng simi no tonglaijao tei no kok saphuru khe sao haino otekhe berailaiya ayango ani bwsai ni bara o khe hingke nogo mang chopjak tongnani bobo seraijakha hingke tini khe aswk ke aram nangjaka kheto rogo borok nugui hingke naidi iko mirok bosok ama paitomani hingke mirok bosok sai tongo sai tongkha hingke se dati dati songui mano hingke yango khe taipong bai borok ni wak bahan songui tongo iko borok ni wak iko bui pharmani hingke pai narwgui iko tonjak bajakhai hingke tini khe taipong bai khe songui charaina naikha tabuk khe taipong bai thogo no hingke ba angbo thokjago taipong bai hingke tabuk khe ang mui songui tongo iko sarik ni hingke sabo sabo taipong bai wak bahan chakha omo khe sadi hingke ang khe to 2-3 bar chakha thokjago hingke tini ni bagui video aswk nang sinai jotono no hor kaham।